Jangan Không bây giờ không bây giờ đi ra thằng nó chẳng hay đâu không. cai của tôi là mình có thể sách sáng cho nó phải pusat ba là cái gì này con chật lắm nông cảnh con chật giặc sát ạ kami para nông para mông thế giặc sát nó nói gì này ta có ra tới giờ nó bảo cái cốc mà chúng nó mai rồi nó bớt nó bay ra cái đấy chính là cái bằng cốc à mana nó bon tam cốc cái tam sản phẩm din bay đấy đó là sản phẩm gì mà nó đó là cái gì này kaisa bo party ni neta boya bo eko bo party khane boya bo kaisa kok ma thunai bo nong ma rong man non tam kok sanam sun tam sanam sun beli ham Belanda untuk no syarat kurang itu kurang no kurang hambanya perih dicakap sawono ang farok sakok kematun naik kok tripurani kok kematun naik ang Rakesh tamongkai je cugya nukungni lukurokno ang tini ani khabai ani nijini pocket ni bai ang borokno 10 kg khlai borok 5 kg khlai borok ang tini subawi chare na hinno ang tini o buskango busaka busawino ang tini borno borok 5 kg khlai 10 jona nukungno ang tini cugya nukungno rika tai gobangma jagao mo hai tongo ang tai rina hinu wan chui tongo jodi sono ani chugui tong hangke ang chungmani jora onang onek amsayon thangai rinai mo haikino mas hawai seri mai phono 2 mas 3 mas hawai se phono ang chubanai ang tai joto no koine mu chungo jara je khaganang lukurok je nukung chugya rok no chubana mu tong hangke borok bo haino hai mo haino buskango agugoi chubanang thu kuno party hiya kuno thangkoreng thanglai mani hiya oi abo haikino chubanang thu ang khoroksa kok borok bai kok ma thumnai ang bukhoroksa reporter ang belaikino ang hamjago chini to phano chini borok no korei pia bang mu korei no ang mairung baisao haipono ang tini ani lukorok no ani tikra sarok no ang chobana musongo onek kobang mo jaga thangi nuk hangkai jeng kok ma thuma thangpro hokai jeng korei nuk ni borok no nubu khairogo pia ba ang bu korei no bu yana khara khairok khakharo yang abo saimiya pia ba ang khairok maganang ang belaikino hamjago tamongkai korei nuk no aba hiki chariman khangkai saucha ani bu order phaina nang khakhayo pia ba ta ang officially babe ang je kok no thumui tongo official no hoite bang kok sakhano soboje pia ba ani pocket ni rang bonang tini 50 kg maireng paye 10 jona nukung no korei nukung borok no ang tini chobakha 5 kg khaye ab saino jotono haina hai phungka hamni joto ani thakchalai ani fan tono eba ani sai okra mo jotono hambaya pore ani kok samane orno pairikha jotono